Адыгэхэмэ бэракъэу тшӏэрэр, уцшъоу, жъогъо пшӏыкӏутӏу тӏытэу, шъищ икӏыгъэ кӏэтэу, зашӏынэу зырахъухьагъэр бэшӏагъэп, илъэс шъэрэ тӏокӏитӏурэ пшӏырэ ипэгь ныӏэп. Адыгэхэр заом еным хэтхэу зэхъум, язэуакӏэ нэмыкӏырэ лъэпкъмэ яфэдагъэп зэрэзэотгъэхэ. Лӏакъо зэтэдзыгъэу яӏэр тэдрэ зым илӏыхъужъ, инарт, изэуакӏо къыдэкӏыри зэгъусэу рэхъухэри, загъорэми зэгъусэхущтыгъэп, къапэӏууцожьырэм пэгъокӏхэщтыгъ. Яужырэ заоу къакӏугъэмкӏэ урысхэр къызатэхьэхэм, ахэмэ ӏашэу яӏагъэр нэмыкӏырагъ, топхэ яӏагъэх, ӏэшэ модернхэ яӏагъэх, ядзэ фагъэти, адыгэхэмэ илъэситф рэхъугъэу, зао шъэ блэкӏыгъэу, илъэситф нахь къэмынэжьыгъэу заор ыухынкӏэ рахъухьагъ, зэблырахъунэу язэуакӏэ. Ащ къыкӏэкӏыгъэмэ ящыщэр узэхэпщэни, узы дзэ закъоу, зы пэрыт закъоу, зы тхьаматэ закъом икӏыбы уитэу узэон фаер. Ащ къыхэкӏыгъэмэ ящыщэу зы бэракъ закъо бгъэнэфэни, дэбгъэбыбэени, джащ икӏыбми икӏэгъми узэреплъырагъэу еплъ, джащтуге узэон фаер рахъухьагъ. Хьигр зэтӏысхэм ащ бэракъэу непэ тэ тшӏэрэра тырадзагъа, сурэти ашъхьэ къихьагъа, зыгорэм рати рагъэшӏыгъа, ащкӏэ хэти зэтэдзыгъэу тхыдэжъ къеӏуатэ, зэришӏэрэм фэшъуашэу, иныкъом скотланд кӏалэ горэм Дэвид исӏоу къафыришӏыгъагъэу къеӏуатэ, иныкъом Сэфэрбэй Занэ ежь къишӏыгъэу Туркием яубытыгъэу кӏэсэу къеӏуатэ. А купым тэ тхэхьанэрэп, адыгэ бэракъым лъэуж мы рахъухьагъэм лъэуж гъэшӏэгъонэу адыгэмэ къафыришӏагъэр ары. Адыгэ бэракъэу тэ зэрэтшӏэрэр уцшъоу, жъуагъэхэр икӏыӏу тэтэу, жъогъэ пшӏыкӏутӏу тэтэу, шъищ икӏэгъэ кӏэтэу тшӏэрэр Щтэ щыт пӏомэ, жъуагъэхэр къэтымыӏотагъэу уцшъор ары. Уцшъор иныкъом иӏорэ Кавказым уцшъу итэр ары, шъхъотӏыгъакӏэу итэр ары, иныкъом иӏорэ уинэ дахэу илъэгъунэр ары, иныкъом иӏорэ быслъымэн диным ишъо еӏо. Лъэуж пӏуагъэми уцшъу къэнагъ. Жъогъэ пшӏыкӏутӏу щтэ тэт пӏомэ, ащи тӏу зэтыраӏотыкӏыгъэу щыӏ, язырэр адыгэ лӏакъоу щыӏагъэхэр ары, шапсыгъ, абзах пӏоным фэд, лӏакъоу щыӏэмэ яфэшӏкӏэ тырагъэуцуагъэх. Иныкъом иӏорэ район пшӏыкӏутӏу зэтадзыгъагъэр ары а Сочи зэщыӏокӏэхэм, ари пшӏыкӏутӏурэ хъущтыгъэти, жъогъэ пшӏыкӏутӏу тагъэуцуагъ. Щтэ ихэ жъогъищ кӏэт, шъищ кӏэтэу пӏомэ, иныкъом джыбгъэ адыгэ адыгэ хэкумкӏэ къызэрепщыщтыгъэм пакӏэкӏэ ягъэзагъэх щэхэ еӏо иныкъом иӏорэ. Яужырэ лӏакъуищэу рэзэожьыгъэ адыгэ купым ипшъэ къимыкӏыщты зыхъум лӏакъуищ къэнэжьыгъагъ, рагъэкъунэу фэягъэу зао, яхэмэ яхьатыр кӏыращынэу дыращэенэу яфытырагъэуцуагъэу къаӏуатэ. Адыгэхэмкӏэ джа илъэс шъэрэ тӏокӏитӏурэ пшӏырэ ипэкӏэ рахъухьэгъагъэр къэнагъэу нэтэхьы, Тхьэм иӏомэ джащтэу дэхьа бэрэ тибайракъын ур дзэхэтэу джащтэу идгъэкъун, Тхьашъуегъэпсэу, чэщ рэхьат къышъокӏу.